الرحيم. Rohingya United Team, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añí Muhammad Sharif, añár Rohingya ethnic minority beggúnoré hás gorí dilor sáñte dua. Aziya 14 tarík, 9 mac, 2021. United Nationor hóbor, zeén niki Bormar issure hól goríbolla buli UN or modé aziya mocuwara soillé dé hás gorí NUG r military dormiyanor mazé hon daittor hottún UN or modé ambassador hísafe loiyéna hókumot mani loibo hoddé yíanor uore kanuni hísafe noóile military noóile NUG re mani loibolla meeting goijjé dé yíanor uore kessú hóbor ókkol neeli aiccé, ziyán niki The Irrawaddy Burmese hóbor mutafek. Zibá niki ehónor thaimor modé UN or modé ambassador asé dé, zibár nam niki U Kyaw Moe Tun ore dase, toi itta hísafe rakíbolla buli United States of America edde China duní decór torfóttun razi óiye dé híndilla ekkán hóbor ókkol neeli aiyér, ziyán niki America edde China razi óiye ódde digile Bormar decólla NUG lla NLD lla kessú faida óit fare. Mogor ehónor thaimor modé ódde dé Kyaw Moe Tun ore toitta hísafe íbar zagat ziyán asé, híyanor modé íbar toitta hísafe raká zokkói héndilla hóbor dase Americanor torfóttun elan goijjé dé yó asé. Military Council zibá niki ana kop goijjé dé hítarar kousilore UN or ambassador or modé, are zibá niki ehónor thaimor modé UN or modé meeting óiye dé híbar modé hódbonti gorí nolodé asé military torfóttun. Lekin Kyaw Moe Tun ore toitta hísafe ódde dé híbar zagar modé raká zaibolla buli hódbonti gora giyé buli hoi United States of America edde China dormiyanor mazé razi robbot óiye dé híndilla ekkán dase hotá neeli aiccé dé híyano zana giyé. Ziyán niki Americanor dase foreign policy r torfóttun hóboror modé dase leikké dé híndilla yó asé. NUG lla, NLD lla, Bormar decóitta ókkololla becá beci faida óiye, ar muúntun uggwá thaim loiyó ódde dé hítara boithók goríbo, zibáre niki dase especially hókumot hísafe mani loibo. Mogor ehónor thaimor modé ódde dé NUG torfóttun ehón zibá asé UN or modé ambassador Kyaw Moe Tun ore dase raká giyé dé híyan zana giyé. Mogor híbaré rakíleyó toitta hísafe, temporary hísafe raká giyé dé. United Nations ambassador or babote faisala gán Bormar hás gorí sumricare dase tiya goráiyona, Kyaw Moe Tun ore dase toitta hísafe híbar zagar modé raikké dé híyan zana giyé. Ar híbaye hotkal foijjonto híbar thaimore hára faribó óile ehónor thaimor modé September 2 macolla foijjonto híbare, November foijjonto híbare dase raká zaibo buli hoi. Mogor híbare dase NUG torfóttun dase gosí loi dé héndilla no buli hoiyó, ziín niki siyasi goriya torfóttun hotá híyanor uore yó hoiyé. NUG modé ehónor thaimor modé zibá Kyaw Moe Tun asé híbare NUG torfóttun gosí loi dé no, híba age zendilla zagar modé accíl héndilla hísafe híbare mani loiyé toitta hísafe buli hoi, héndilla siyasi goriya ókkolor torfóttun báfa sinta goriya daittor torfóttun hoi. Ehónor thaimor modé military dé committee r babote faisala goron híyan dase tiya gora híyan dase ruki baade Kyaw Moe Tun ore dase híbar agor zagar modé lagatar modé ham gorí zaibolla November foijjonto híbare héddur chance diyé diyó. Ar híbare yó dase Kyaw Moe Tun ore dase United Nations or dase meeting or modé dase decóittar dase ambassador hísafe dase híbare hotá hoibolla héndilla ezazot no fa buliyó, ezazot beci no fa buliyó hoiyó hotá híyanore hoiyé. Ehónor thaimor modé zibá niki Woodrow Wilson International Center for Scholar ar híbar torfóttun hotá híyanore híbar Facebook page or modé yó leikké dé asé. Toh, alhamdulillah, becá beci bála NUG lla dé Bormar decóitta olla Kyaw Moe Tun ore raikké dé híyanot. Muúntu honó ekkán faisala loiyona NUG r ók, military r ók, honó dhaktun tarare hókumot hísafe honó dhaire mani loibo dé héndilla asé. Mogor gúri gari hás gorí ódde dé NUG torfóttun zibáre aros goijjíl híbare dase raká giyé dé híyano zana giyé. RFA Burmese media hóbor. Aziya September or 14 tarík, 9 mac, 2021. Hóittor sóbaror meeting or modé American edde oinno powerful dec nouwan foijjonto camil óiye. NUG r edde military dormiyanor modé United Nations or ambassador basi lonor ar kanuni hísafe hókumot mani loibolla buli kucíc gorí meeting goijjé dé híbar modé ehónor thaimor modé United States of America edde China loi razi robbot óiye na. Military Council Min Aung Hlaing or daittórottún hotá hoitó ezazot nofaibólla buli mana gorí diya giyé buli hoói Amerikar dec Caina razi robbot óiye dé híyan zana giyé. Amerikar dec Caina dase furafuri militarir hélaf dé híyan aziya hóbor mutafek 76 baror mitinor modé dase UN or mitinor modé militarir torfóttun kuzile uçí nofaré dé híyan ar mana gorí dibolla buli Cinadde Amerika razi robbot óiye dé hotá híyan dase Amerikanor foreign policy torfóttun aziya Maxima hóboror modé yó Septemboror 13 tarikor modé lekí diyó asé. Ehónor thaimor modé Amerikanor dec Caina oinno ar tarár torfóttun ehón planning asé dé, endilla European Union or dé, ASEAN or dé, aró héndilla hás gorí attón bicí powerful dec Russia yó dase hás gorí razi robbot óiye buli hoói héndilla hóbor dase fa giyé. Ziyánor niki Amerika, Caina zeikká razi héikka Russia yó oinno aró dec ókkol dase razi dé híyan zana giyé. Endilla alhamdulillah, NUG re dé NLD lla dase mumikká rasta faibor cúzuk asé dé híyan siyasi goríya daittór hottún aziya hóboror modé hoiyé. United Nation or mitinor modé Caina, Russia, Amerika, oinno aró dec dase razi óiye dé híyanor babote, ehónor thaimor modé hóbor híyanor babote, hoddúr óiye, hoddúr fa zaibo híyanor babote, Amerikanor foreign policy, zene ki United Nation or ambassador, Amerikanor dase ambassador loi dase RFA torfóttun sual juab goríbor asé buli hoói hoiyé. Ar yíanor babote military dase kanuni hísafe, hókumot hísafe dase zaga híyanor modé dase military torfóttun faibolla kucíc gorédde híyan dase furafuri tíya gorá félaiye dé híyan zana giyé. Military dase honó halotot ar mumikká kucíc gorí zai faribó dé rasta híyan dase bon gorí félaiye dé héndilla yó dehá zar. Ehónor thaimor modé asé dé zibá niki UN or ambassador Choi Myo Thein ore dase óde dé ar híbare zibá mitin óiye híbar modé hotá hoitó nodilé yó muúntu híbar lakkán cúzuk asé dé híyan duniyabir muúntu aiyér dé héndilla yó asé. Choi Myo Thein ore dase hás gorí sual juab goríbo dé ar híbar loi yó dase kessú hotá tará dase hoibor asé, oinno media ókkol loi dase interview goríyor, mogor híbar dase UN or mitinor modé dase híbare hotá hoitó beca beci node dé héndilla yó dehá za. Ar ehónor thaimor modé military council or torfóttun, tarár torfóttu yó honó ekkán hotá hoói nofaré dé híyan zana giyé. Ar ítara dase furafuri dase bilkúl tará hotá hoói faribó dé héndilla cúzuk nai dé híyan foreign policy torfóttun hóboror modé hoiyé. United Nation or mitinor modé ehónor thaimor modé kanun mutafek kuzuli dase óibor ezazot dase kessú barabari ói aiyér dé ói dé gilé yó tarár torfóttun zibá niki komiti baindé, sizai komitir torfóttun talac goríyo na, tarár torfóttun hás gorí ehónor thaimor modé hódbonti gorí noóile ehón laci zibá niki kuzuli asé, Choi Myo Thein ore dase lagatar modé híba ham gorí faribó dé héndilla hísafe híbare hódbonti gorí loiyé dé yó asé. September or 14 tarikor dinor modé aziya fáisala goijjé dé híbar modé hás gorí decóitta ókkolor dase kuzulir dase basóiya komitir appointment sára ókkol dase kanuni hísafe hódbonti gorí elan goijjé dé yó asé. Ar héçe bútottun dase hás gorí komitir bútottun dase foijjé dé zibá niki chairman Sweden torfóttun ham ókkol goijjé dé asé, ziyán niki Bhutan, Bahama, Chile, China, Russia, Sierra Leone, yar bade doinor dase African, America yó dase cámil asé buli hoói foreign policy torfóttun hoór. Ehónor thaimor modé tarár torfóttun uánor uore ham gorí zaibó United Nation or komitir fáisala goríya Bormar kuzule zibá fáisala gorón uore mamala híyan dase rukí tíya gorá félaiye dé asé. Mogor Choi Myo Thein ore dase híba zaga modé híbaye muúntu November foijjonto ham gorí faribó hoó dé héndilla dase NUG héndilla hísafe dase hoór, mogor ehón NUG ttún dase híbare gosí loi dé héndilla hísafe noó, híbaye age zendilla accíl héndilla zaga modé rakíbo. Muúntu tarár torfóttun honó ekkán fáisala loi dase ham goríbor rasta ekká héndilla dehá zar. Ehónor thaimor modé China, Russia, America foijjonto NLD r uzu, zibá niki Choi Myo Thein asé híbar uzu furafuri lagatar modé ham gorí faribó dé héndilla ekkán híbare rasta diyé, cúzuk diyé, mogor NUG torfóttu yó mani noloilé yó ódede NUG torfóttun loiyé dé héndilla hísab gorí dehá za. Ziyánolla decóitta ókkollla beca beci dilor kúckobori. Decóitta ókkole zendilla mehénnot goijjé, zendilla kucíc goijjé, héndilla híba, héndilla notija, héndillar dase tarár award dase, tará héndilla ekkán dase hádiya hísafe faiyé dé héndilla yó dehá zar. Kiyólla híbare rakónor zagar modé muúntu híballa oinno dusára sailé ibáre dase, ódede NUG re dase ambassador hísabe mani loiboró rasta asé. Pakistanor breaking news. Pakistanor nuclear banade scientist ziba niki Doctor Abdul Kader Khan. Ar híba COVID-19 coronavirus loi biyaram loi dase, bout time foijjonto biyaram loi dase, híbaye facing goijje, mukabela goijje, gora foijje, zen niki Pakistanor hospital ot. Ziyanolla dase fura Pakistanolla beca beci perecani, doror hóbor accíl. Ar híbar torfóttun COVID-19 coronavirus biyaram óiye time híbar modde. Alhamdulillah, Allaye dase híbare biyaramore cefa goijje, Allaye híbare COVID-19 coronavirus tun biyaramottun wafes dase gom gori recover gori, ar híbare sóhi salamot nizor decot, nizor górot, abar híbar ziyán ham asé híyan decore totowar powerful banai de, ziba niki nuclear scientist ókkole duniyar modde sabse fura ziyán niki fañs só wan decottu asé de, ziyán niki America, China, London, yar bade France, and then North Korea, yar bade America, China, dec iyóttu zete Indiattun, endilla Pakistanottun ziín niki nuclear hátiyar asé, héndilla dase uggwá scientist. Beca beci hoite saile father of Pakistan nuclear program. Decóttu ókkolore dase powerful banaiye, duniyar muúntu rocni ainne, ziba niki Pakistanor dase nuclear scientist Doctor Abdul Kader. Alhamdulillah, híbaye dase murubbi ókkolor, decóttu ókkolor dase ma bafor dua loi Allaye dase híbare biyaramottu dase aram goijje, ar híbaye dase nizor decot, nizor górot sóhi salamot gori aiccé de híyan aziya dase social mediar muúntu de endilla Pakistanor modde dase híbar babote dhoóñr dhoóñr conference ókkol goijje, híba biyaramottu gom óiye de híyanot. Ziyanolla dase fura Pakistanolla ekkán perecani, hope ot accíl. Alhamdulillah, hope híyan dur ói giyé goi, tara dase ódede kúci háci gorí dase nizor hamor modde ódede torki óibolla, nizor decore powerful banaibolla ham gorí zaibo de híyanor uore yó statement ot dase release óiye de híyano zana.